So, time and try draw an Fhíonna wine strand. Atá Beidir Neil. She's an bóthar, sheer an bóthar ó tig bhric an bhfuilm ag fannacht. Den check den cookies. Ach is tra álané tá well taispeáin mé hu. So an airige annoy ach Alan sin an trá ní tá cúpla trá ann in áréad chud is mód in na daoine tá siar ag an trá bheag ach pe áite a héann tú ann is álan an áite tá daoine campáil an sin is láthar campála atá ann níos go bhfuil cad acu é sin a dhéanamh ach so bhí mé ag siúl na háite agus tháinig mé mar chéad clochán agus seo é chloch ogham atá ann féidir tá sé marcáilte scríbhneoireach atá ann graffiti an meán an man aice graffiti an man aice no ní man aice an sean aice seandálaíoch atá gceist an sin so agus ar nóid tá ní cuimhinlim an focail ar snails ach tá siad ann tá neart acu ann so sin a méid trá an Fhíonna go hálainn ar fad tá a lán green grafan a ghlach agam so bhí fécant ar an ríomhara lán